Vim kuv lub neej txom nyem kuv thiaj li tsis tau koj los mus ciaj kuv siv. Es noj qab nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom me phooj ywg mloog uas yuav mob thiab tshua sawv daws. Es zoo siab ntau hnub me ntawm no los kuv kuj npaj npaj tau ib txoj me neej neeg yuav coj los tham tsim kev lom zem nyob rau saum huab saum cua no rau kuv ib tsoom phooj ywg mloog sawv daws uas yuav mloog ua kev lom zem laug lub caij lub nyoog nyob rau saum huab saum cua no dua thiab. Es yog li ntawd txoj me neej neeg uas yog kuv muab coj los mus tham hnub no, ces nws kuj yog ib khub hluas nkauj hluas nraug uas yog tus hluas nraug txom txom nyem txog thaum kawg, es tus hluas nraug thiaj li tsis tau tus hluas nkauj los mus ciaj tus hluas nraug poj tus hluas nraug sev. Es yog li ntawd, yog hais tias leej twg ho tseem muaj txoj kev hlub uas yog zoo li txoj kuv yuav tham no thiab ces thov laug zias koj lub me caij nyoog los mus koom nrog rau kuv mus li ib nyuag pliag li tom ntej no thiab. Es cia kuv muab nws tham thiab pib xws li nram qab no. Nyob los mus rau puag thaum ub uas yog tej niam tej txiv lub neej qub qab ntawd, mas tej niam tej txiv mas yeej txwv txwv ntxhais tas zog li. Niam thiab txiv xav kom nws tus ntxhais los yog tus tub mus tau lub neej zoo xwb. Ces yog hais tias muaj ib tug tub uas yog txom txom nyem los yog ib tug ntxhais txom txom nyem, es koj tus tub tus ntxhais ho mus tham tau no los cov niam cov txiv ces lawv yeej txwv txwv tsis pub yuav li. Yog li ntawd ces nyob los mus rau hauv ib lub zos, lub zos ntawd no ces lub zos uas kuj yog tias loj hauj sim lawm thiab, muaj neeg nyob coob thaj tsam li 30 mus rau 40 tawm yim ntawd. Ho lub zos no ces lawv kuj muab tis lub niag siav npe hais tias zos Hav Tais no. Lub zos Hav Tais ntawm no los nws kuj yog lub zos loj lawm thiab, muaj neeg nyob coob kawg nkaus li. Ces nyob los mus rau hauv tej tub ntxhais hluas mas coob kawg nkaus. Ces nyob mus rau hauv lub zos Hav Tais hauv no ces kuj tseem muaj ib tug hluas nkauj, nws lub npe hu ua Npauj no. Tus ntxhais hluas nkauj ntawm no los nws kuj yog ib tug ntxhais loj siab ntshua uas yog zoo nkauj kawg nkaus li. Ces nyob los mus rau xyoo ntawd no ces tab tom txog kiag 30 lawm thiab. Ces lub caij nyoog ntawd no ces kuj txawm muaj ib tug hluas, tus hluas ntawd no ces lub npe hu ua Npis no. Tus tub Npis no los lawv kuj nyob ib lub nyuag zos uas yog tuaj ib nyuag ruam kev thiab. Tuaj ntawm tub Npis lawv lub zos tuaj rau ntawm lub zos Hav Tais no mas tuaj ib nyuag tav su kev ntawd thiab mas thiaj li yuav tuaj txog. Yog no nyob rau ntawm tub Npis lawv lub zos no ces kuj muaj npe hais tias lub zos Roob Tauj no. Lub zos Roob Tauj ntawd los kuj muaj neeg nyob coob thaj tsam li ntawm 20 mus rau 30 tawm yim thiab. Ces nyob los mus rau xyoo ntawd no ces tub Npis kuj tuaj mus pov pob nyob rau ntawm lub zos Hav Tais. Ces tub Npis kuj tuaj mus pom uas yog Npauj ntawd kuj yog ib tug ntxhais zoo nkauj kawg nkaus li. Ces thaum no Npis kuj tseem muaj siab rau Npauj lawm lauj. Ces tub Npis thiaj li tuaj mus nrog Npauj pov pob ib hnub uas yog hnub xiab ib ntawd. Pov pob ib hnub uas yog tsaus ntuj lawm, ces Npauj thiaj li yaum kom tub Npis mus rau tim Npauj lawv tsev. Thaum no ces tub Npis thiaj li nrog Npauj los mus rau pob tim Npauj lawv tsev lauj. Thaum no ces tub Npis thiaj mus nrog Npauj nkawd nyob sib tham lus tau ib tag hmo hais tias lig lawm thiab. Ces kuj lig lawm thiab ces tub Npis los kuj nyob deb thiab ces Npauj thiaj los kho chaw pua rau ntawm tag uas yog tub Npis los mus so nyob rau hauv Npauj lawv tsev ib hmo. Thaum no ces tub Npis thiaj li so los mus kaj ntug ces tub Npis thiaj li noj tshais tsuag tsuag tag nrho ntawm Npauj lawv thiab. Ces hnub ntawd nkawd kuj rov qab mus pov pob ib hnub uas yog nws tsaus ntuj kiag lawm. Ces thaum no lawv thiaj li mus pov pob tau tsib rau hnub ntawd. Ces Npis los yog tub Npis ntawd ces nws kuj nyiam Npauj kawg nkaus li. Thaum no ces tub Npis kuj muaj siab rau Npauj heev lawm lauj, ces tub Npis thiaj li tuaj mus nrog uas yog Npauj txuas lus tas li xwb txhua txhua hmo li. Thaum no ces Npauj niam thiab Npauj txiv nkawd kuj hais tias, Ob, yog ua li cas tus tub ntawm no yuav tuaj tham wb tus ntxhais heev tag npaum li no li? Tej zaum ntshe nkawd yeej muaj siab lawm. Es cia wb tso neeg mus soj tus hluas no seb lawv ua lub neej ho puas xwm teb xwm chaw li cas. Es ib tsam lwm hnub nws tuaj yuav tau wb tus ntxhais mus, Ces nws tsis hlub los yog hais tias lawv lub neej txom txom nyem ces wb tus me ntxhais yuav tau mus ti kev txom nyem no. Thaum no ces lawv thiaj li tau tso neeg mus soj uas yog Tub Npis lawv tsev neeg. Thaum no los Tub Npis lawv tsev neeg los kuj tsis yog ib tsev neeg kom muaj muaj nyiaj nplua nplua nuj, kuj yog ib tsev neeg txom txom nyem xwb. Tub Npis lawv lub tsev ces tsuas yog tib lub qaib qaib uas yog hais tias nag los ces nag ntub, tshav kub tuaj ces tshav kub li kub xwb. Thaum no ces lawv tuaj soj pom Tub Npis lawv lub tsev ces tib lub qaib qaib xwb lauj. Uas yog hais tias thaum ntuj los nag ces tsuas tshuav lub txuas ntxaij thiab lub nthab uas yog ntim lub qhov cub lawm xwb. Ho nyob rau hauv tsev pw rau ntawm tej txaj tej uas yog hais tias hmo twg qaim qaim hli, ces yeej ntsia pom ntuj uas yog hnub qub ntsa iab puag saum ntuj xwb. Ho yog hais tias ntuj los nag no ces nag ces yeej xaus tij tauj li. Thaum no ces lawv tuaj soj pom Tub Npis lawv tsev neeg, lawv tsev neeg kuj yog ib tsev neeg txom txom nyem tas zog xwb. Ces muaj ob tug hluas ntawd uas yog Npauj niam thiab Npauj txiv tso tuaj soj ntawd thiaj li mus qhia rau Npauj niam thiab Npauj txiv hais tias, Ub, Npauj tus hluas nraug ntawd no mas, lawv tsev neeg mas kuj yog ib tsev neeg txom txom nyem xwb na. Lawv tsev neeg ces tsuas yog hais tias nyob tib lub tsev me me xwb thiab, tsev los tseem khoob vaj khoob vus, ntuj los nag mas ntshe nag yuav ntub, tshav kub tuaj ntshe tshav yuav ziab na. Thaum no ces ub, Npauj niam thiab Npauj txiv nkawd txawm txwv Npauj uas yog tsis pub Npauj tham Npauj tus hluas nraug Npis ntawd lawm lauj. Thaum no ces Npis tuaj ces Npauj niam thiab Npauj txiv nkawd ces cem Npis tas zog, hais tias kom Npis tsis txhob tuaj lawm, es Npis lawv tsev neeg txom txom nyem tas zog li. Vim hais tias lawv tsev neeg lub tsev los me me xwb, tshav kub tuaj los tshav kub yuav ziab, es kom Npis tsis txhob tuaj tham nkawd tus me ntxhais lawm. Thaum no ces Npis tu tu siab thiab lauj. Ces Npis thiab uas yog Npauj nkawd ces yeej nyiag kev tuaj mus sib ntsib sib cuag tas li nyob rau pem tej qaum zej qaum zos xwb. Thaum no ces muaj ib hnub Tub Npis thiab Npauj nkawd thiaj tau mus uas yog ua si nyob rau nram lawv qab zos. Thaum no ces Npauj niam thiab Npauj txiv nkawd ces cem Tub Npis thiab Npauj nkawd tas zog li. Ces Tub Npis yeej tsis kam tuaj rau pem Npauj lawv tsev li lawm. Ces Tub Npis tuaj ces Tub Npis tsuas tuaj nyob nram tej qab zos lawm xwb. Ces thaum no Tub Npis thiab Npauj nkawd kuj pem ua si nyob rau nrad. Ces kuj tom thawj hais tias thaum ntawd ces Npauj lawv kuj muaj ib tug txiv ntxawm uas yog mus teb los thiab. Ces Npauj tus txiv ntxawm ntawd thiaj li pom Npauj nrog uas yog Tub Npis pem ua si. Ces thaum no tus txiv ntxawm thiaj los qhia Npauj niam thiab Npauj txiv nkawd hais tias nkawd tus ntxhais mas mus nrog uas yog nws tus hluas nraug ua si nyob rau nram qab zos nrad, es kom nkawd cia li mus hais, yog tias nkawd tsis pub tham no na. Ces thaum no Npauj niam thiab Npauj txiv nkawd thiaj li cem kiag tawg ntho pem no mus ntag. Thaum no ces Npauj niam thiab Npauj txiv nkawd thiaj li nqis hav kiag rau nram qab zos. Thaum no nkawd mus txog ces Tub Npis thiab Npauj nkawd kuj tseem sib puag uas yog sib tham lus lom zem ntxiag xwb. Ces thaum no Npauj niam thiab Npauj txiv nkawd thiaj li hais tias, Me ntxhais thiab me tub, kuv twb hais rau koj lub pob ntseg ntawm koj lawm ne, hais tias kom txij hnub no mus koj tsis txhob tuaj ntsib kuv tus me ntxhais lawm no. Koj yog tsiaj xwb los ua cas koj tsis paub lus los? Kuj tseem cem dub muag txig no rau Tub Npis lauj. Thaum no ces Tub Npis los kuj tsis paub teb li cas li. Ces Tub Npis tsuas teb hais tias, Niam tais, thov koj thiab es kuv hlub Npauj heev li. Es txawm li cas los lwm hnub kuv mam li rau rau siab peem kuv lub neej. Es txawm Npauj lub neej yuav txom txom nyem los nyaj tsis ntev xwb nyaj wb yuav muaj nyiaj lawm thiab os. Thaum no ces niam tais heev heev tas zog li, niam tais tias, Tsis tau na, koj cia li mus tam sim no. Koj puas paub hais tias kuv tus ntxhais ntawm no na, kuv yug mob mob kuv plab na, kuv xav tau tus vauv uas yog kom muaj nyiaj nplua nuj, es kuv tus ntxhais nws thiaj li tsis txom txom nyem na. Koj tus ntawm koj pluag npaum li koj yuav ua cas yug tau kuv tus ntxhais no? Koj cia li sai sai mus tsev tam sim no na, txij hnub no lawm tod koj tsis txhob tuaj ntsib kuv tus me ntxhais no lawm. Ces thaum no ub, Tub Npis tu tu siab tas zog li, uas yog hais tias Npauj niam cem Tub Npis heev kawg li lawm. Thaum no ces Tub Npis thiaj li rov qab los mus tsev lawm. Tub Npis thiaj li hais tias, Npauj, koj niam cem kuv heev, ces kuv mus tsev lawm, es lwm zaus wb mam li rov qab mus ua si dua. Ces thaum no Npauj los thiaj li teb hais tias, Aw, ua li os Tub Npis, koj txhob tu siab na, kuv niam es yeej cem cem tau neeg li no. Thaum no ces Tub Npis thiaj li lem fias uas yog taug kev rov qab los mus rau puag nraum uas yog Tub Npis lawv lub zos no lawm. Ces thaum no Npauj niam thiab Npauj txiv nkawd thiaj li muab Npauj cem cem tas zog lauj. Ces thaum no Npauj niam thiab Npauj txiv nkawd thiaj tias, Ub, koj txiv na, wb tus me ntxhais no mas ntshe yuav tsis tau lawm. Es koj cia li xa xov mus rau dab laug lawv kom dab laug lawv cia li coj lawv tus tub tuaj yuav wb tus ntxhais no mus. Es txhob cia wb saib ntev ntev es tsam tus yog Tub Npis lawv tus tub ntawd ho lam tuaj muab coj mus lawm. Thaum no ces Npauj txiv thiaj li hais tias, Ua li mas koj niam, cia kuv mam li xa xov ceev ceev mus rau dab laug lawv, kom lawv cia li sai sai tuaj coj wb tus ntxhais mus es wb thiaj tsis li tsis laj laj ceev nws. Ces tsis ntev tom qab kiag xwb tau ob hnub kiag ntawd, ces Npauj niam thiab Npauj txiv nkawd kuj sau kiag ib tsab ntawv mus rau uas yog Npauj lawv tus dab laug tus tub lawm ntag. Thaum no ces Npauj tus dab laug thiaj li hais tias, sau kiag ib tsab teb tuaj hais tias, Aw, ua li ntawd cia peb npaj tej nyuag qoob loo coj los tso hauv txhab kom tag tso, es peb mam li tuaj uas yog coj neb tus ntxhais los mus nrog wb tus me tub ua lub neej. Thaum no ces Npauj kuj quaj tas zog lauj. Ces thaum no tau kiag peb hnub tom qab xwb ces Npauj lawv tus dab laug lawv thiaj li tuaj nqis tsev hais kiag lawm lauj. Ces thaum no Npauj thiaj li hais rau Npauj ib tug niam hluas ntawd hais tias, Niam hluas, yog hais tias koj nyob es yog hais tias pom Tub Npis tuaj nrhiav kuv no ces koj hais tias lawv tuaj zij thiab lawv tuaj nqis tsev hais kuv mus ua lawv tus nyab lawm, es kom Tub Npis mus nrhiav uas yog tus hlub hlub Tub Npis, nyaj tseem muaj tus uas zoo tshaj kuv es kom Tub Npis txhob tu siab no. Thaum no ces ub Npauj quaj quaj lawm xwb lauj. Ces Npauj tus niam hluas ntawd los nws thiaj li teb hais tias, Aw, ua li os niam laus, yog hais tias koj mus yuav txiv lawm ces koj cia li rau rau siab mus ua koj lub neej os. Ces thaum no uas yog Npauj ntawd thiaj li hais tias, Aw, ua li os niam hluas, koj nco ntsoov hais kuv cov lus no rau Tub Npis, yog hais tias muaj hnub Tub Npis tuaj txog ntawm peb tsev no. Ces thaum no tus niam hluas ntawd thiaj li tias, Aw, ua li os niam laus, kuv mam nco ntsoov hais os. Ces lawv tuaj nqis tsev hais tag uas yog Npauj mus yuav lawv tus dab laug tus tub lawm. Tom qab no xwb ces Tub Npis thiaj li rov qab tuaj. Tub Npis thiaj li tuaj hais tias Npauj puas nyob lawm. Ces thaum no Tub Npis noog li ntawd, ces thaum no uas yog Npauj tus niam hluas ntawd nws thiaj li teb, Nyob zoo tij laug Npis, kuv tus niam laus es nws nyuam qhuav mus yuav txiv lawm. Thaum no Tub Npis hnov dheev lo lus hais tias yuav txiv no xwb, ces Tub Npis mob mob siab tas zog lauj, Tub Npis ces quaj zawv zuav xwb. Ces thaum no thiaj li hais tias, Tus me noob, koj txhob dag mas. Ces thaum no Npauj tus niam hluas ntawd los thiaj li hais tias, Tij laug, kuv tsis dag koj, kuv tus niam laus lawv nyuam qhuav tuaj nqis tsev hais kiag lawm. Thaum no ces ub Tub Npis mob siab heev li, Tub Npis ces quaj li quaj xwb. Ces tus niam hluas ntawd thiaj li hais tias, Tij laug, kuv tus niam laus hais tias kuv tus niam laus hlub koj heev li no, es vim luag tej laus txwv txiav neb txoj kev hlub lawm, es kuv tus niam laus thiaj li ua ib siab muab txhua txhua yam uas yog ntawm neb tso pov tseg, es txhob xav thiab txhob nco txog lawm. Es cia neb mus ua neb lub neej es mam li los mus sib nrhiav thiab sib hlub rau tiam tshiab thiab tiam tom ntej no tij laug. Thaum no ces Tub Npis mob mob siab tas zog lauj, tseem hnov uas yog Npauj hais cov lus no rau Npauj tus niam hluas kom hais rau Tub Npis thiab. Ces thaum no Tub Npis thiaj li ua ib siab los mus tsev lawm. Tub Npis thiaj li tias, Ab, kav liam, tiam no ntshe yus lub neej txom txom nyem tas zog li, es luag tej thiaj li tsis pub luag tej ntxhais los mus yuav yus. Es kav liam, txawm tiam no tsis sib tau lawm los cia tiam tom ntej es yus mam li los ua ib tug neeg kom muaj txiag nplua nuj, es yus thiaj li tau nws los mus yog yus tus. Thaum no ces Tub Npis kuj chim chim thiab tu tu siab tas zog rau yus tsev neeg uas yog ib tsev neeg txom txom nyem li. Ces Tub Npis nyob los tsis ntev tom qab xwb ces Tub Npis kuj mus tham tau ib tug hluas nkauj uas lawv kuj nyob hauv Tub Npis lawv zos xwb thiab. Lawv tsev neeg lawv kuj yog ib tsev neeg txom txom nyem ib yam Tub Npis lawv xwb. Ces thaum no Tub Npis thiab tus ntxhais hluas nkauj ntawd uas yog Tub Npis tus poj niam nkawd, nkawd sib yuav los mus tsis ntev xwb thaum no los nkawd kuj ua lub neej muaj nyiaj kawg nkaus li lawm. Mus tsis ntev tom qab uas yog thaum lub teb chaws tawg tsov tawg rog ntawd uas yog Vaj Pov ntawd ntag, Ces nyob los mus rau lub sij hawm ntawd ces lawv thiaj khiav tsov khiav rog no. Tiam sis ua cas lawv kuj tseem ho khiav los mus nyob laib rau hauv uas yog Tub Npis lawv lub zos thiab. Thaum no ces Tub Npis thiaj li mus yuav khoom uas yog nyob rau puag nram khw no. Ces thaum no ua cas Tub Npis mus txog pem kev ces ua cas Tub Npis tseem pom ib tug hluas nkauj. Ces zoo nkaus li Tub Npis twb yuav paub lawm. Ces Tub Npis thiaj li tseem nug hais tias, Ab, tus niam ntxawm, thov txim, zoo li kuv twb yuav paub koj lawm ne. Thaum no Los Npauj kuj tias, Ab, tus nus, zoo nkaus li kuv twb yuav paub koj lawm thiab, koj lub npe puas yog hu ua Tub Npis no? Ces thaum no Tub Npis thiaj li paub kiag lawm lauj, Tub Npis thiaj li tias, Aws, yog kawg os, koj puas yog hu ua Npauj no ne? Thaum no ces Npauj thiaj li teb hais tias, Yog kawg os, kuv lub npe hu ua Npauj kawg. Sib ncaim ntev niaj ntau xyoo no lawm, es koj mus ua koj lub neej es zoo li cas lawm? Ces Tub Npis kuj teb hais tias, Os, kuv los kuj mus ua lub neej zoo lawm thiab, es koj ne, ho mus ua lub neej zoo li cas lawm thiab? Thaum no Los Npauj kuj teb tias, Os, kuv los kuj mus ua lub neej zoo lawm thiab os. Ces thaum no Tub Npis kuj hais tias, Os, zoo kawg os, yog tias peb ua lub neej zoo lawm thiab ntev ntev tas no yog sib ntsib tseem noj qab nyob zoo ces zoo siab kawg lawm os. Ces Npauj los kuj tias, Aws, kuv los zoo siab ib yam thiab os, sib ncaim ntev ntev tas no sib ntsib los koj kuj tseem zoo nraug li puag thaum ub thiab. Thaum no ces Tub Npis thiaj li hais tias, Ab, Npauj, txhob hais li koj lawm, twb los laus thiab nyias twb muaj nyias cuab nyias yig lawm, txhob hais li koj tsis zoo. Ces thaum no Tub Npis thiaj li mus dhau plaws uas yog mus rau puag nram khw lawm. Es noj qab nyob zoo nawb kuv ib tsoom me phooj ywg mloog sawv daws. Nyob li txoj ntawm no los nws kuj ib txog luv luv xwb es kuv tsuas muab nws tham los mus tso tseg li no lawm xwb. Es yog hais tias nej leej twg ho tseem txwv tub txwv ntxhais zoo li no thiab no los thov nej ho hloov thiab, es peb Hmoob thiaj li vam meej mus lawm yav tom ntej. Es thaum kawg no kuv tsuas thov foom lo lus zoo kom kuv ib tsoom me phooj ywg mloog sawv daws, nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb, es ua tsaug ntau.